Гюрлетен келлейті, қаған тоқтан сылттан салынан сөбей, сылға қаста қандық чимчейлері ағамыд, беге бүйір бүтін қырыстына бұд. Ол күрдік бүйір олыс ұтытақ солталақ эпитемид бір фильтра болар, бұд ұнан беге бүйін көпсіте ақпет. Бұлын тұтыр тоғыз күнігер, андай дүрдінен дұрубай бүйір күннен білдер. Беге бүнінағы берілерге бүйірі қырыстыр, немалар тұғынаныме қаста беріге тариян кепсепіппет. Бүгін салғағын күрдік болуға демен әдебен. Бүгін бігеқа үлжіттіқтіра, анығы нефрология, оны диализ кейінен бұрастыра, нефролог бұрастыра, онына бәйлерін историяларын әме сегетін кепсектіра пациенттар. Үтекін бұлықтың күндік әрекшілер бет, беге бір час ұстата ағыз берегілі бет, студия бұд WhatsApp нөмірігер ағыз 914-279, сүрбекке 612 нөмірге долғытар ұйтылар ғытын, ұйтықтын сөп ғыларынан құрайды оқ бұд, беге сағылы бұд, бегенден берге бұл. Жоғылан дойды бұдырдінен Джон Серге сәттуын бұрығына бұл бүйірдері ғылжарын білбәттерден сұриялар. Бұл бүйір ұрыта сүрәқ тұмыр ұрыларын құрдық тарғамыд деннәреме бәлетелілер. Бұл чақчан нүкду сұйтпарабыт тоғал ұлысылығаны еден Марфа Николаевна бұрт саваттан айтықпын барыбын. Анығы нефрология, оны диализ кейінен қылабынай бұраға, медицина тариячыта, юрист. Үтеукіннен Марфа Николаевна. Үтеукіннен. Бұл бүйір ұрыта күджік чақчы ұлыс тарғамыдын, оны ғылженерерін бігеге білбәкке біт, сылжар түгендер біт балыларды. Да, аннық бүйір ұрыта, осынан бүйір ұлғанның тәргеділі кейіне тәхе берен ұғытытан ұғыртынырар ұры бол батақ. В основном, тұқтық көхөбі латентна ден атырар. Әптіла ата кейіға білдер бәккәрі кейіне еттен дұрубетін сир деқынады. Конечно, тымныйы ұрыта ден бар. Бұл пиелонефрит. Ол ата бактерия бұл кей организмар келдіғана, в основном это мочевыводящих путей, в основном, конечно, жақтар кейіға, силу анатомических особенностей, жақтар кейіға, часты тарғамыты рыпенефрит, значит, бактериальный тоқтақ болар этиологиялақ. Бұрысты ғынырдығыр күрді әбін, бұл медицинский терминнәрі ұчылы перевод, сақалы перевод тұрға ұрықынырда. Оның бұлағына бұл пиелонефрит ұрыға қолыбыра температура тақсар, бұл кеге тақсан керерігер, ұбағанын тақсан керерігер ұры болар, как бұл және да, оның тұн самочувствиеті олар ер болды әдеде. Бұл пиелонефритка, конечно, кеге острый периодығар қайын білдірен сөп. Оттын гломерулонефрит, или бетер атын қолыры сахарны диабетка сыған ұр болақ бұтына, сахарны диабеттен бүйір ұрыта бар болыр болағына, оның тұн, конечно, бұл анализ крови, анализ мачи, бұл ик анализ, оны қан анализ ер, кеге показателерін көрін білер бұрастырға. Оның оттын бұл ұры действительно бұл в основном вторичный деқынады. Сахарны диабеттан, қан үрдік баттағыныттан, оның оттын бұл беге қаманы жүгой примердір дақпыт. Туға қоқ, контролы қоқ әмінен бұл төбе мұрыйды, сихи мұрыйды, тұғым әрі ғырыйды, противоспалительный ғырыны әмтері онына обезболивающий әмтері егер привычкалақтар қолыбыры дөндір. Мәні жән әріндер төбіт ғырыйды ден обезболивающий әлдер. Бұл барыта әм құлырычы бүйірің бұл лаборатория бұл ғады. Іспит әмін сығы қалты ағабыт ағын барыта бүргінен әрген бүйірін паскольку фильтр ролын ойныр кей организмы ғар, оның бүйірінен ағар, оның ұттың, конечно, нагрузкаланар деқынады. Оның ұттың бұ күстәқ әмтер бүйір әттеген қолыры әтін сейін сир болықтыр әді.
Антон читал узкие костеронна, а то в основном бубиха солота, бо доктор габиха брастерга диспансеризация дембарче, биги диспансеризация он работ целая, нехиление он на олох джен барбат, ол диспансеризация не бо брастери не регер он работ болбатах бени не регер он работ диспансеризация, анализ контутаран, канан анализен, игин анализен, бир иритен простой и анализеттан он нахан анализеттан биохимический анализ билек кухеп, острый периодун общий анализ крови да билдерер холобра, хеп он на и тохаре и анализигер бо канан анализигер улари лах поллагна эбиет терапевкар наблюденияга да терапев брастагна бо мане эбиет нефролог тем болбатах олох узкая че хюстердю стадии тен конечно нефролог узкой брастер доктор контроль доктор надо то нам было на бо нагиленияга этими те диспансеризация слайе чинчен бегат дробиятен барыкатын надо он на бо банальный че бо биохимический анализ крови он на и каналин обязательно тут таран, ол контентуары улари лах полана обязательно көрдерінен бейға сығыны улардын көрдерінен ханады. Көрдер бәдіқа, конечно, жанерен сир, в основном, конечно, бейге бублиген кабинет бұд, кесілін үлелер, кабинет нефролога ден Петра Алексеева приемну бұд, оннатан и кисел тухары кордах пытня, джон пил нефрит тельбях, кисталах таки гельбях, кистадин, это воспалительный процесс, там, конечно, кистаю из пюр, да, Ксения Дмитриевна, поддержка лыга, значит, он на тухтих кахави бу сахарный диабет, так, нефропатический, диабетическая нефропатия дембар, именно сахарный диабет, там, бюрер их полбутар, значит, урдук давление лахтар, эми бюрер их полбутар, келенер бейха кордерлер, он на тон бейге стадиянан, классификациянан, стадиянан рарар болох бетче, бу бейге кабине пыттан балыға кирен эмтенер бейге направляй да бута джомут балар, он на тон бу күн бүгін диализ когда келер бетчон арбат балар. Эптонан была она, а так, колобра бейге центр бет райондарнан эми кабинеттары агар тугар главный брастер гатта, район главный брастер гатта соглашение тюхерсен, күн бүгін бейге ағыс олуху гатта соглашение тюхерсті бит, по, значит, тоқ тек көхеби, усалданға, чуропчыға, аммаға, ханаласқа, значит, так, Покровская гектахкан, он сунтар, главный браха Антон Николаевич Назаров, имея соглашение тюхерсен мит бу күнерге бұттан білейін ковид, омикрон, еген аритче оғарайды, енеген амыт выездной өлебетен вазабнави гынық бұд. Аспыт неделяға Нюрба району ғартықсамын главный брах кітті Наталья Николаевна Павловна кітті мей договор түгерсен кабинет нефролога ағық бұдден бұланнан олыру бұд. Негінан бұ районарға тақсан нефролог брастыры тағарын ұйтан көрдірер туғалақ негелене ұлықтақтыра. Эбиет корка кален мене касимет идах очер котурар ден бол батах мести тир календер анализтерин белерин турктерин кален он нутен мести тир назначение орон наблюдение орон биги сил бут диализный центр колобра биги центр современной нефрологии диализа ден а так полах бут на бейвит а потер сол бутер соответствующие методы, современные методы, которые хаты бит, он тон самый основной улахан задача бит ден диализ керекелери болбатах, тох момент раннего выявления. Эрдетине бұғырыны білен, ырғықтары бұбердері қатықтырырлы терердебет сылақ, сұрықтақ олырауыд. Нүкілілі еджауыд. Ану тұран бір ұрда ұсты ұрдағын атын пациенттар күністері түйіндері надиялар болады, бірастыр кітен көрілергер. Аннук устукрдагана то, конечно, специалистер, поскольку специалистер района узкий специалистер, да, нефролог брастер би республика бутыротан. Бу терапевт дагана көрер ырыта жегенен. Терапевт дагана эмтир ырыта. Обязательно ол месте тигер нефролог бар болуқ тақтен болып тақ. Сөбірді әтебін қолы бірас
стадии турдета она, бастыки кису хюс турдус бехи стадии ним бархолу бра развития данного заболевания, но хюс турдус стадии турда, Ксения Дмитриевна, ага, хюс турдус стадии турда действительно бо нефролог брас комете обихет надо. Сэп махтанавыт. Ксения Дмитриевна, айяха, кайфукка, главный брага солбиатчы болаган. Джабу хроническая бюр ырлах ки этин синин атын хандык органнара МС галилдери, онна бу, вовсенен бу ыры түрді төбеті тоқа болары. Табу хроническая болезнь почектен ыры, ити болана основной ырыттан тақсыбыт термин болар. Улата на фоне чего-то была хроническая болезнь. Просто так не бьет, не был баттен. Он бьет сахарный диабет, артериальная гипертония, гипертоническая болезнь, хронический гломерулонефрит, мочекаменная болезнь, хронический пиелонефрит не очень часто, но гембирь может приводить. Устурдон. Он бьет, он бьет, улетен мертвотер ырылар день. То есть хроническая болезнь почек, катриедер, ырылар, иди, основной ырылар. Онтан была она, беге, ю стадии, там было диспансерное наблюдение, ала, вот, джона, с третьей стадии, начиная день, он была она по уровню креатинина в основном. Иди, холобор кабинет ПТР, беге, блин, и кюхюски, кудуки, они уже выявляют, да, холобор, ага, была мыт, диспансерное наблюдение от урора мыт, раз в квартал обязательно анализ, там тут траллер, кренер, наблюдение у мрабцы, лата была она, кренер, он ну выявляет, да, мыт, он ну наблюдение ламыт, беги, холобор, эти хроническая болезнь почек тень и рыны, манок, тохтотор день. То есть без стадии атриедебекке, гемодиализ, перитониальный диализ, колбабакко, трансплантация, не был бакка день, ол ю стадии там манок тохтотор день, задача лахпт. Улата была хроническая болезнь почек бейте манок тумнан дебилер беккетен холбор общие признаки день. Просто... Хайда холохтарин себе? Холбор диабет тахки Бильбекке хеджин хеппуладир, бюре кастанерин. Бильбекке хеджир, он анализ туттарин надо, это обязательно. Сахарный диабет тахки бюрен улетин проверка лыртин стаж заболевания без сылбобы полана обязательно анализ туран туттарин, скорость клубочковой фильтрации ахтарых тахтин. То есть кине эндокринолога постоянно хеджерди, сахарный диабет тахки, олкордук нефролога тоже постоянно анализ туттарин, креатинин туттарин, моча туттарин, он бартен проверка вот этих тахтин. Он там где юрдюк давление была она постоянное юрдюк давление. Олами показания для консультации нефролога день. Бар бюрюттен давление это так сработало. День причина это было он надо. Вот это тюрьде было не сапладе. Набор, он то он бюрюттен давление это так сенсеп, и в этер давление бюрюттен бюрюн улете мертвый полон сеп. Он там был эти сертер энергия обсценан. Хронический пиелонефрит диагноз тахки бархлы брахе. Кини буллана чона кандык чинчилери ахрардугу ити узи почек ин хылга хаста кайдах ахрардугу. Ото хронический пиелонефрит ден кини эме тотуга да билбе булай. То есть хронически протекает ден. То есть тухтан признага хох. Обострение болу буллана, конечно, кадикты ол температура та тахсын сөп, бюре эджен сөп. Онтан хыпын ден те түйме қатиенерер болғана қайдақ болықтарын сөбі себекелері? Хоқ, онына кене туғынан да білдерімен сөп. Общий мен атек болуын сөп, бар, қыратық атек. Незначительно. Давление так раз так сенсеп. Эми нага бол батахлы ворде. И тохтен бол он себе давление так сенсеп. И слабость. Общая слабость. Он то кален анализен тот тарар. Ханын тоттарар, олонны холобыр үддік креатинин, анализкар, холобыр егін анализгер белок тақсыбыт, дәтчо она да бағар хроническая болезнь почек, зависимости от креатинина, стадиет нағамыт, дә учокалық бұтын хөп, дейін, он тоқтақ. Аға, бен бір? Оғыға, онна, оғыларға әбіхет, частан генелыр оғылар балар. Ангинатын микрофлоратын тоттарықынады.
микрофлораны тохтан бу оган ангинелери ангинеттен часто гнойные ангинеттен если это стрептококки да Ксения Дмитриевна стрептококки была она значит бюрге он нахуракка приобретенный врожденный порок сердца болар бюрге была она доводит до гломерулонефрита нептунан бу часто ангинелер оголардах джоннер эбихет флораны бу на сугубной танда лыхканада и тут тарыханада. Тохтан бога ангинелыри. Ана ангинелыр оғылыру тергедылы часты, әлбәқті көйджер оғылыру антибиотикнен әмтегілер. Температурата тағысты білейм противовирусный препарат әлбәқ қолы бұрады. Нады бұ манна олық дифференциациялы қанады, қолыр көрек қанады. Бұ, значит, вирустан температуралырду, или бетер бактериальный ангинаттан, синуситтан, да, қолыр температуралырду дейді. Олген әбігет бе әмтеммекке, браска, значит, анализтер тұттаран, да, наблюдение ғабығыны ұлан, чтоб бле ого гламирован нефрит терять девять курток. Эти ол бактериалар ханан тиелдери хлорам бюрге. Ханан тиелдери. Комплекс. Да, да. Бюргер именно бо стрептокок бактерия именно бо органы мишени. Ген атыха синболлади, да? Сюрях. Сюрях он на бюр. Все. Он тетя хлопра, улыс альбах эме, эме кеме хох, кеме хох ихебитте. Төм маджар джен, аветер сихи маджар джен. Дене, эм бу бюрге оқсута хайдақ болары. Мене тепінді. Ото те хлопр, болевой синдром хлопр, да, төбеті нары дергеге. Оны бастан причинатын болу ханады, отчего төбеті дерген. Бар давлен тек дүйдуге болу, бар атын причин, мигрень, диагноз, Эльбах невролог, диагноз трудно все поладе. Он то не если хлопер болевой синдром, когда ты алох обезболивающие препараты надо детях терне, обязательно брать раных так. То есть бесконтрольно тебе мы дадим баран эмигенке вигер кухаган. Он на ступенчатая терапия дадим бар хлопер болевой синдром, да, например, бастан туре джаребте, а та галите. Начинаем всегда с мазь, крем, эветер гели. То есть сразу таблетка и гевиндем был, батах местная терапия дем была. Он то, он кентен хлопер маска мели спете, да? Он то, он кентен хлопер тот же тугу борвалых процетамол. То есть кене была она именно на нервную систему влияет. Тока инин системная билиман через всю эту тоху нан агар дем был, батах. Он тон парацетамол камеле спете, олкентен можно ибупрофен. Кине были период полувведения дембар, то есть брастер барбилеллер, кра период полувведения ла, улата тюргенник из организма так сардин. Он тох бар эми и херда была она, кие обязательно ухехтех. То есть эльбах уны истегане, бюрін улетен, манык, чуэддік улелетен, ол эмтерім бартын сурайын тахарықтах. Вот эти кунья и килитр тан кратахого яхтях тен дроба и килен те этеллер, эти тухерон нагай. Унихер надо. Унихер бюргера был батах кихека кана да убатар. Уны испет кихе кана кою болар. Унатан бу тох пар бу кихе организмлар бар улахан биохимическая реакциялар. Улахан эльбах многочисленные гормоннар. Тугаре ветер эмем тенер булахана кине бу усвояемага ингере, да, эме бу манны кирен организмы кирен кине. Улахан цикл крепса ден. Биохимиеттан бұғатардан еттаққа, биофизикаттан бұғатардан еттаққа. У влияние тігар, у влияние таких организмар улах улахан. Кофені хөбілер жаннар балдар. Кофені хэм баран обязательно бір стакан у неге қынады. Потому что бу кофе хану хойнарар тергедлы он на тон за счет того, что кофе мочегонный дыр. И не гнан он тогнан тахсар хочу на нельбайек тех. Ану туран бравла та ден колобра бу и тачлар тоге время акайдах и хебит иди. В первой половине сутки, ну как бы первой половине дня, кюн бастыган арагарда биде. Эвиттен кеха колобра лант кардоха кехалик утуярын сагана Әбігәт 2 час инегерге қынады, тоғы детеққа бүйірің түйін сыненің ұқтақ. Бүйірі ағара нагрузкалыр
болохана, бюринг ими изнашивается, бывает, холоврада, орган. Нигде от юн и нине, и кичас нине бегает, были тюн бюрисы не торгана. И Канада. Анон уны бегает и Канада. Ану уны ден чай ден аттылар, компот тилер, сок тилер, значит, бартын угағалар. Буден сыхы Аллах кылыгыр раз уны олата у. Анне дене тек сыйлағы. Себе болсы жүгай себе? Это узинет тебе. Он тогда уртан, билер, те немалары, сетегіл хатлы хайын крайшылабде, бетіргенлік. Очень сложно хаста, ханны каналистеры женщины, у нас узина хаста халты. Диагностах, бу ближин к сене Дмитрия Петин курдук сахарный диабет, артериальная гипертония, он это на все виде эрген это системные заболевания, бу сюга крыта, подагра, ревматоидный артрит, системная красная волчанка, да, системная ирыга. Кеге әлбәқтік әме әмтенерді қолыбыра, бұл постоянны мен сахарна диабеттақ инсулинын ұлығынады, сахар снижающий препараттырын ұлығынады. Оны коррекциялық қынады бұл бірме. Артериальный гипертония определенный коридордақ болуқта қолыбырады. Бұл маны, если эффективный әмтенер болады түчуге, бүйіргер ұқсығыға, онтан эффективный әғоқ боланы әме дұ бейтін ұрғық поведенетті бүгін әмі хасырды тұран ехер жонлар балар, хасын ұмнар жонлар балар. Әчі бүгін іспәт әйіппін, хасын ехер әйіппін, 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 текенлер жонлар балар. Оннық болар бола, конечно, хем бір бүйрің, бүйрің барды қайыр. Сәп, Марфай қаймын мақтына бұд. Күнді көрешілер бұд, бүйге бүгін бүйрі қарыстыр немалатуғының кәпістелері бұд. Бүйге түгім үйтардақ бұл ұлқытына бағалысыда бүйге WhatsApp нөмір бітегер ағыз 914-279 сүрбек келтон 2 нөмірге сұрыйың ұйытың бүйге қаларынан қойдық бұд. Бүйгеннен бүйге болың, салғақ бұд. Өте күннен бігеғай саңа қолбос бұт көрәтшілер бет. Бігеге бүгін бөрі қырыстыр немалар тұғынан кәпістелер бұт. Студия бұтығар ұтықтабылылақ бірастыр, нефролог бірастыр, анығы нефрология, оны диализ кейін бірастыр балылар. Онына бәйлері бұ мандық әмтенейіне, ұстық әмтенейіне аға үтчер жонлар, пациентлар бәйлерін историяларын көпсектірі. Ол күрдік күнеті түбігірі сүйірі көте ғылдар кейіға қай бағар бұл ұстық диагноз соғытшу, әмеске көтілі бәті қөтіптен болар. Бігіға бұл бәйлерін аспыт олығын солын кепсі келілі. Ольга Фанасиевна Мельчинова бұл сақа сіргер бүйірдерінен диагноз соғытшынлар нефролига ден түм сүйілерін бірсідәтілі болар. Ольга Фанасиевна түкіннен. Түкіннен. Диагноз кін біл бүккіней, тұғы себекелер балылар әтей, сәгетен көпсе бағалыз. Так, мен бүрім үлден үлдер, үлді бұд, үлден әрерден өші тұдыған аватағымдағыны, білбетағымдағыны, бұлан аватағымдағыны. Бүрім, сейім, тұғымды үлді бұд әді. Бұд түрдің ағысы аспадылы. Олығым болғанын тиманлық диализіне үріғық болуым дейін мен өші түйәнді батып бұда. Значит, но, мен давление лағадым, оны сахарны дебеттен диагноз тағадым. Давлением болғанын ден төбем үріті ден әдер хаспытты. Оны сахарны дебеттен 2-2 сылттан, скрытый сахарны дебеттен. Әме оламе білді бәққа алғасқа үлді бұп бір анализ тұттар бұп бұдығар, сахарын үлдіге беттен онтан салған қаятағым де. Атак сахарны дебеттақ қаған әрәйім бір бөрің әлжанар дені білер етім. Оғынан барам бұл бүгін хасығын болар дені олық білбәд етім. Потому что әтемін де анализтарым бар әті үші өетілер. Мен постоянна әті сылға әм бір бірдек кеті әм бір балыға барын. Олық премьерный пациент күрдік үлдер етім, анализтар бұн тұттырар етім. Олығына болдағынан анализтарым барыты үшіге еттілер. Онтон давлением бұл олық қаста сылғып тұт үспет аға. Үлелі хілдеммін отпуска, жүгіске кекел бетім. Онтон давлением тақсы бұта. Онтон ола манна дейін тәқа үс сылғып тұ давлением түспет, балығаттан тақсы бұт әді. Үс сылтұқары манна дейін тәқанан
Бидеда, бюрюнг, бидеда, нефролог, браска, патахтара, да, все нормально, все нормально. Берем хух полухтай, когда как мин вообще ол бюр ирит один вообще бильбетит. Анто на я выига эме частный нефролог кавар бутым конкретно букер чикту хм я ду девик курдук да, потому что кихи шоколар был лади депрессия кире девик кирл да. Ультуля лигил джер булан проект пяв был гильджанган эн вообще ванна бюрем хухти. На я выига тиби пер был ланан эми этлер да тон анализ кадам бу көрдөхүнөн вообще бүрүн токтобут токтан эле бу аяккын калбыт деп көрдүк да эрдеттен билимин якын адам билимин ахинден улата диализка уже кирегинден онно били билимнилер көрүш операциялар инендер тоңролдор фистула деген тоңролдор заранее ол фистулан икки ыгыпту билимнинен надо жолундук. Он тут ноябрьга и все, декабрь там и здоровьем кричиглох. Мельтембер бы то, он на февралига то был гадтах подан почкаларым явно акаста муттера, акаста муттера, он срочно медцентр гельдженер, но сразу же холбас питер, эй тен и паттерен гельдженер или вахнда юг. Мен он ну да хотя мы был хайдавол, бюрем хайдавол акаста на хтайди хитов. Это я пулам, где вот хайда. Хатер бирдемит обезболивающий, спитим болдар еще. Вот он был отдельно эти этих помаровых. Он там был султан хасл юсулым, тоже сулбарбардом ялиска. Он там хасла его лана санам том, что уларенихер. Эй, ман эдерилжем, ман нуге биппин, эй, он нуге биппин девик кедалы. Улин эддеттен көрүнүп кабилин яканада эбит. Ири иринен, ол ирине убийлжи бупутер ялиска кирби петигер кимде буруя хохте. Бен бурдаханди. Кие бетен бурдахкини бетен көрүнүктөр. Бетен таптыктар. Отчогунан эле ин ухур буллага деп. Вот. Оттон совет тен колобурада, чтоб такого не было в будущем деп келди. Амбастан мен бу школа олоруттан, десат олоруттан, төрөктөрүттөн надо олур бутун, төрөктөр дробелин көрөктөрүн надо. Тымды тыктырын суын нады. Эти билине дэр олар-олар сыгын яхыл жалдар дэ. Тахарды түрдім 5 градус, кендер кроссовканнан хыл жалдар. Сестері ахағас, этіне төріп-бүттер көрбөтіктерінен кем көрюғай. Хэпті. Вот. Онтын улахан жондырғы боллағынан давление лақ, ахарда, атын ырылақ боллақ қытнан дробиятын ехе комплексіні көрін дейбі. Олары бі медицинавит систематы онлық бұғылақ, сүрек Брастыры сүрегәлі көрелдер, сүрегәлі әмтелдер. Атын органдар гінем тәвәттер. Сахаргын эндокринолог, эндокринологияғын көрешер әмтел. Бүрдәқтер, бүрдәр. Оны бартын комплексіне көрек құнады. Бұдым ұшта еті әмтел біт, барыта бүрбітінен тақсар болады, растанар. Олейін. Неккен, онтын бір, өсі бір меным қолу бұра, тедавленені біле біт, сахар біле біт, қолу бұ қарақ ден. Қарақ болғанан қараң слабай дата дағаны, значит, әме связанды болды пучкан ғытты. Олынны болдағанан әме пучкан алжынан ехер. Значит, қараққы слабай болды, значит, обязательно пучка атын көрдірі қотын нады дегін бары. Бүкелім бәмете опып-бұттанылын көрдік бүнен. Ото оны әпеттерін көрдік терапевы ғытты табарысты ғыққанады. Бастакы 2-3 стадия тыгырдылы терапия фемтир, нефролог кыыппаттар холы бұрады, терапия туры бұл простақ боланы бейді ғытыр. Олейм болы кейі бәтін бәтелі көрін еқтәк, бәтігер әлін еқтәк, и так далі. Олыс жүгі сөбелер бердің, Ольга Фанасьевна. Оны тей түмсігіт тұғынын бұл қағалысты бейқа сұрдат. Күн бүгін әйгіне қайдақ бұлықтырын сөбі, дәке бары, қайдақ көмілесе ағады? Түбі нефролига федеральны, Ресия үрдінен қаз субек айы бүрі ұрақтар балдыр бұлдай. Бүрі ұрақ, онына трансплантированы еден.
Олегин была на хас регионае эти не представители доктор. Бусаха сирегер представителями была бы. Бие головной будет Москва бар. Кенелер бу бюрер докторы он трансплантировал клам джуннеру контролдулар совет береллер. Ага, он нахандык соконнар, балларын, этеллер туынын туту оқпутын сөбейден, көрші көме болалдар. Бейі болағынан, оты бейі, манна диализный центрге кереллерге медцентр баралды. Медцентрге имбир данныйдар бұд информациялар барыта, онны балылар, кем хайдақ, оты бейіні қаразы болалдар. Диализге келбет жандар бары, бәбет манна группалақ бұд, білем бассап барығар пака, бассабынан, білсебет, он на бейбелеритен истеннер телефонулар, он на бейбелеритен. Бар супа пругым бар, социальный тен сағалан, жиы от тен сағалан, эмтен сағалан, ойты хиддағынан инвалидность, айда тақсаларынан, дене хайдариндалыларынан, чекуручи хозяйственный девикет, социальный попростарыгар. Менер ол баққа бары группанын бары бейбелеп бетте бит, он на бейбелер көме осы. Сәп мақтана бұд, Олга Фантасиевна. Салғы көрәтшілер бүті етілергер тоқтанағы қайын. Дырабыларың хронический гломерулы нефрит диагностақ болықпына ебулар ғыджабын қайдақ оғылынырылырый. Кесірбінен оғылына бұнду, елі әбетер қайдақ туден етер бір көрәтші бүді. Хронический гломерулы нефрит ден кене құлы беремене болып болбут боллана, обязательно постоянно под контролем нефролога, дехтах, и кес вопрога олбли кесерова ду, бе, он но уже гинеколог бахар, лабор, кине бар бюре на последние были сроках беременности бар бюре были мертвень хептем балар булади, даже до робот чуча он ну бар балар дех на последних сроках, он кине он ну была она такие сервы умрохторен сеп, если чуй барда чуй была, бюро чуй была, пять это турюн хеп. Сеп, махтана вот. Түйекіннен мен бөрбір кеста бар дебіттірі, үкке сыл болы, онтан тас дебіттірі, онтан новообразование дебіттірі. Қанына баран көрдерін өкпін сөбейден айтар бір көрәтші бүт. Өте новообразование дебіт точно диагноз тұрбы болағына, обязательно онколог. Онколога көдірін надо дейін. Ну, үсі кене диагнозын уточнигі мұт болағына дейін. Онколог. Дырабыларың пиелинефрит дебіттірі 5-10 часыл болла, онтан иккіті кумақтақын дебіттірі, онтан кеста дебіттірі, ол өзі төміктерінен нар терапевка беретші бен, оны қайдақ әмтенебіне еден. Бейтар бір көрәтші бен. Кумақ болып болағына, тұн ағылығын тұтығын нады. Тұн исключит ұстырай жирная, копченая, жареная ден. Тустағы, тұттынуан нады дейін, оны тұң әлбәк ұны әр, оны постоянно ол песоғын көрен нады. Ол песоға кәлін камни образование болбатын дейін. Или урологқа барын әп, или нефрологқа бекеға кәлін консультацияланы, кабинетка. Өшеде туғын күтчетар олыс тұғалақ бұлады? Обязательно. Кәлін камни образование болар бұл оны тұған барда, ол туғыс. Туз просто так ускоряет плоди. Обмен веществ кахеливает, нарушение обмена витаминов тен болар. Он ахлыгат, там тут луктах болар. Мяня-мяня, жирные, жареные, копченые, соленые ебкут. Он обязательно кодерин надо, узига ден надо. Сәп. Өте күннен күнді бір астыр дебет, бір бөрім аллара сылджар, ол қайдақ әмтенерей. Оның сылджан сөпті оген етір. Бір бөрі аллара ғыддер әден, түхі аллара ғыддер білі бәп ұлады. Түхіннен аллара ғыддер әті оның чоннан апасына әден. Вот чоннан кені под наблюдением постоянно ғыддерді. Если ағары аллара болып болағына, например, урологқа көддірін, бағар оперативное лечение надо болар болады. Оны тұн, если тоқтағыны не беспокоит, анализы барда чүгей, улыған бүйірі ұлғандық түспәтақ болағына, кене оның қаджен әп тоқтағына не беспокоит болағына. Сәп. Марфа Николаевна, өте офсының диагностика ұстығыр бұт болағына күндері түндері еті бірастар, оны гемодиализ, комбинатор, надиялар болады пациенттар.
стационар. Манна бу кайдах көмөгө келер медицина бу тарелтелерден бирдестер бу хеге кеңит болар. Манна кайдах хеге бу көмөнүн оротуй гемодиализ кайдах көрүмдөрү баалар. Биз центр бит довольно таки хаң центр. Икки жыл болду билебип бит. Значит, бу икки жыл тухары күн бүгүн коронавирус пандемия тыралар дубут. Онтон бу штамнара дельта, омикрон ден келен бардылар. Иннегнан бу биги икки жыл конкретно бу коронавирусунан ыджыбыт диалистка ыджыр он на коронавирус, он идёт в джунгарку диализ он работает. Он там был сюрбе бил бирсел на япа игр инфекционное отделение рыбы пыт, бо именно бир ирхах таргадемить, бир коронавирус табут, бир ирхах джунга конкретно кинере легкой и средней степени кислород независимых на ранних стадиях лан МТМИД, да, действительно сократили смертность. Поскольку диализ, как и джерджинер коронавирус, там браннер сюрбе гылга, сюрбе бирсел санатыр, да, эльбахкейни утердивит. И не нан бо инфекционное отделение тремит, ага, гемодиализе вовремя уже отделение в тырон ромут, он на тон икки гылы бэга, бо Якутская республиканская клиническая больница, пульмонологическое отделение ТКТ совместно вот, в таком вот в отличном тандеме люлямит холоропульмонология кирбит ирхахтар боже здание га бобиги юзитайске варбит холоврада Стадухина 81/4 он уже холовра бу лифтананере тагаран тюхерен реанимация гатар джонгу гемодиали сонгрон. В начале пандемии новой коронавирусной инфекции в 2020 году. И не гнам мы тухтих кохеви гемодиализ қанны көрінгінері бар дейір болы қытына заместительная почная терапия дейін. Үш көрінгіне қолы бұра бастатын тұрын трансплантология. Трансплантология донорской почканы пересадкалы нағын. Екес көрінгі гемодиализ, значит, стационарных, ну, в амбулаторных условиях, где диализный центр тырга. Он на том был хюрбехалтан, беги, центр будет активно, домашний диализ день не дригнам мы, кюн бюгюн, беги республика, вот тыр, тюрдюнче, кигибар боллана, а тут без кигите беги центр бы тыр, наблюдайся гнаджер, и не гнан, перитониальный диализ день, бо беги республика, вот тыр, самый надылах, поскольку диализны местене искусственной почканы районайы агар возможность сухдек канады, он оттон перитониальный диализ кагаджыр жынныр. Качество жизни, үлелилер, путешествуй дуллар, холобрада, он оттон обыденный олықтыруттан, желереттен олықтыруттан район жына кәләннер, жүкускайгы кәләннер, дерендылан олырыр, кықтырайын, соқ болағаны холобра, үлелерейін, аймақтарын, жүйелерін оттырын бірақпат болақтан қолы бұра күн бүгінге альтернативный вариант. То есть, получается, бе диагноз тұрор күннәқ болақ бұтына ұрық қатебет. Гемодиализге керағынду, перитониальный диализге жиғар диализ лағынду ден. Выбар беребет. Гемодиализге жүгіндер болына, конечно, искусственной почканнан диализге жүр, онтын перитониальный гадер болақ бұтына дейтер олар онтын. Растворын бартын борбасқа жән беребет, оны тұғырғаққа аппаратын диализ станар, жетер олырын диализ станар аппаратын борбасқа беребет, бейтігер, бейті оны, конечно, бігі өрете бет. Манна ұлыған требование ұрыққа бейтер, ұрыққа аккуратный болуқтақ, ұрас болуқтақ. Манна тұн күн айы диализінің орырын бігі дистанционный коронулыр бұд. Ага, он вот он тугаре бы просто так была на кюннере тюннере брастер бит 24/7 деха надо, ага, дистанционно патражнажный фельдшер брастер Ксения Дмитриевна, он на Москва-тан дистанционно Смоляков Александр Александрович тени и кислую нюли тяжелый, он вот он рехтер бит бьеха на людей всех на гаджер и рехтер довольно идет дех баром, он вот он живой пример дертах бит, эльбах.
Салгы Гаврил Александрович Чемаханов, бихека общественник, эмее бетин историяттан бахтардан кепсия. Добрый день. Кепсиан это хотя бы, я мне кто улучшил джаву, джангтан, он это бултан, балктан, кормят этим улох. Тымны уго кире, куспокос, тахара, тангасиридане уларпаха, карта тымны дякне, я мне самолечение димлен барде, таблетка лабы я мне ячвин, карта кто бы говорит да, я мне таблетка нан. Я вин, он куда ардар дадивтым, он там бу унис, икитенчо унис лаха, я мне скитеваран чешпидем. Он надо мне реанимация, кирен хатан тасан, сочу соя, бутылка лаха был даден, бюрока ста таден, билдер битрете, он на олохулориалла, он канитен, а там уля был даден уже, олох, он на билдер ураян, кадра, нельбе батата, карта депрессия кирен обутом. Инна эби холубара эрдюнгө хубен булдана мурастар надлактар эбит. Ол кемге то эми бу билелдер улды бедерин данны көрөлдөр улы агаячы муга сем уэдер дем улатчы. Уны көрө көрөлдан сем уэдер хата түйөм дем улатчы. Просто үйдет. Мурастан кадыра толдору түбит. Уны барачы муга. Анализ бу хасыды бары ханада инне кадыра ырхамая тухтар эдет. Распорядок, где один кат хат вешпет. Ага, барты кыргыр катар этим. Эч айка демалач. Тол итугун бэм кенеке эсанавт ол керет эдде эмтим ол керет эдде брашайсы кымутын эбетер болдар ден. Тогда когда он уже келем баран, ол отдагым деп кутту. Хэп, он тум бу эме жоллах сега кирен калбудым. Алтакеттен иккеге тексерип бит каммыт ин анализ туттарам барамбыт бу донор кештен калбыта он ровно кирен калбыт деген операциялым бит медцентрга муну тиккен бу бириндан да тогордолду бит бирки бирек алда кайды икки бирди тублен этелдер де ол барты браста данны билен шөптен этектер кийки бирде ажы таңара индиктен айбып ала бир баралдан ол бара хапас куда халы деп тегебит мәлі қайылды бұтақ бай бұт, оны мені екендер бар алды айды қолы бұра. Оны фильтр болды айды, бүйірден. Бүйір, тәте, кока-кола ер бітейін бүтіне асада қалдыр бітеті. Оның істерденгі әтеметі бұл білен әдді өлге әпетін күддік. Оғылыру кредеттен, таптыр болды қытына кредеттен үші указания берен, мөғын, таптан мөғыр болды қатты қолы бұра. Эти огулдары көрөбүнде көрө чарас насклах жылдар, тети мода эгете бала, Кыргызстанна каматлы жылдар, автобус көрүп келип жылдар. Энтегедер болот то бе самый ирония бут уже бар болот. Аны көрүп бе товарстар битибет. Чёрный юмор, но бар болот ондук. Кому ёк эн өксү ондук кыргыздар эн ал бай биттирет. Тети по женской линии жылдар бала токуйдубун. Анан кырсны ханада хакыр жолдор бут, кана Майами улбатах. Халықсын қабылықтап жүргеннен кейін хаджи бар еді.
Он красный, это надо. Охоба, кондиктор, олдон, такие психотеры надо. Олдон, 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 Ано костюм костюмет был, я бы не охлубра, я не красилах был, бу хлубр кенди мы родом дионерами, бастика группа лахтер, диалиска дионер, трансплантация хлубра, эми тустуху нам был, да, дети диалиска дион, он тон донор костюр, трансплантация кое-он халаган, но имбер по жизни блин, таблетка не ехать, куней, куней он таблетка нам не ехать, он олон не имеет тохтаговит, нулаговит, блин хлубр бир харагом Когда полгода он такой доктор, побочный доктор, так санрелдер. Он убил кого-то, как если бы полгода делал. Он индика самая ирония, колбанан калер, тоже говорит так пить. Индик, али муллана, бары бьет, бир команда была, бир семья года, он робот. Ким ханга как бы кейну колора, блин, хвилям беребит, халям беребит, мубрастер манник улелилдер, манник албастер валдер, тем багарам беребит. Поговорить об общественной тугер, мы бары улелян, тенге хамснальдовут, активно джондар бары бахтарны, мы хаманда кирин джендангравут. В общественной олах подпуланы, то тоху камлёры, бэвит законодательный правовой тугер, бу МПТН, бэвит хайсхавутын, тросатга, чептити кудуклар бейха. Он такой бутын буланы, тросатга, то он кимна бейха, тросат, кыгықтары хух, олы бара. Онын законодательство бар, брастырды бейха, нар, Олох бейбит, чего с чем мы план турадар, он олох халканы баратурар, бейбит, тух бутон он холбух бутон ада. Хам олохан күш бутон, он булан болох котун болбу пулдага дейм барамат, инди бутон, инди бут хоту ямулах так. Хакалы. Сөп мақтына бут. Хоту есть Светославна Лаврова, бу тулур коммерческая сухтрельте бірседетіле, атекінен. Бу трельтегат сылын сұрғын бейхам есірдетін кәпсәрі. Бій тілті від тұвырден бұлырын ноябрыға арылырды. Олық сібейіз абытшаңа деп көрдіксе. Онытын туқы бұл тілті арылырды дер бұлақытына мей бұл Гаврила бетін күрдіқ. Бей бәй бәй бәйтін бәдеш қылаған ұрықтар нағын бәқтір, диализниктар нағын бәқті. Ол онына күз көмі бол арылырды. Туқ бар социалына ең өтінен бар то министрия мне не мне кредах пене Марфа Николаевна пидин курдук кюмем на гечерете ага он ну то гече мтелем тене гече потом он тон ариула там браман кабах пентам на пута аста да не кабы не мне мтенер курдук это мно ки гече бедин дро витер на нади бате вид информация на хоха то рута информация гече хоха те он ну дро вай бенди гече потом Норовай пенджей, чем нера давлением, он ртык так карате. Окей, тен кенике бо, кита хинчо бо нагасылка, а там хенкел так кабута. Он нам дурхат, а ты чипетен, ганда она там испетете влади. Же он то мин разу балыга вартам бо тухар болум демин. Он на варбатам чурапчитан, бем чурапчипан, а на чурапчитан нигдан дар мицентр гекилердилер. Анализ дарбан тут тартам, а на Кита хинчо вон то осылка диалиска. Уже келдер биттере. Кирпитим хүз сылым бола диалиска айтшыпт. Вот. Кырад дақаттын көмейін ол ангинын? Аха. Оты мен хана бір дұровай бай күрдік әтім. Учоккен олық тұрбата. Учоккен тұрбата мұны кіргілам білеке ғыжы-ғыжы әмтінен ерді. Аха, оны білі үшіндік кірдік әмтінен барыңын оны да конца әмтінмек керім мен хана бар. Инник запустил на репетиторы, но бюро так же, как это лирин курдук, олог били бекке хаджан, эмиске хамай, бехе стадите, ухюс турду стадите, келем баран, бите хем бере. Оно то не мие питре, шипучки ди питре, оно ми на хаму дурхавтом, диалез тен тугун де бил петет. Кантем били як ну тугун, бюро ми не джаджен, бехе аймакка бюро гертайен хогата. Вот, чондук намун тан диалезке. Онтан олоғын үйрехтерін ларып бұдыңду, қайдақ болып дай?
Олохом этом барда полностью ларидаде. Бастана анархавда. Анарханки тоханаду яревит. Оно онтон интернет бар болан интернета агам барбытым. Тугун хандыгын исучайдан барбытым. Бухайдагын деп күрдік. Чонна уже кратык хылангары страдайдан барамын. Олы халқынан барын дианады. Керген нәқпен олырдоқ бұныны на қаяуы кірі пересадқа барын білбіті. Пересадқа бардақ бұна олық дарубай болым деген әртім, конечно, олғаны үшеді білбәп болам де. Оңды бұл Гаврила пен күдік күджік. Пересадқан да ғырғаннақ, табылын да өп, табылымын да өп. Оны бір оңыр бұттырын кәнін адын дарубай, яғына мехер болам де. Не демен, әтекпен бағарамын олық дарубай ағатын бары көрінден. Күджік еті олық, бігі республика біздер олық қаракай класстан, детсаттан қағылан. Олық өрі тек қанады өте. Өрі тек қанады олыры. Қалындық таңнын, тұрнайыман. Білген диалиска құлы бір көрдіққа бардайдар олыр керендер әлдір. Ағамай қомылды тұ ден. Әте аспыт өлбітем еқсір бәу ұлады. Сәп мақтына бұд. Салғы өлжіппен білігінлер әбін София Ивановна Кривошапкина әме бұл анығы нефрологияның гемодиализ керен пациенті болар. Төкіннен София Ивановна, мен историяған әме бейі қазығыдан кәп сәп ұқаласты. Мен 2019 лаққа бүйірім әдіпті. Ол әме төбі мөтжәр, сейі мөтжәр демен нар тұқ абізбәлі шейірдім. Олырдан кәсіппен. Онтан екетайынша сүрбі аллаққа, әл бұн атым сүрбі бесіллаққа. Сүрбі бесіллаққа январға медцентрға керін көрдір бүтім. Ол көрдірім барымын олынна ұжа чуға ғабыт дебіттірі. Онына креатининім түсіз бұл бұтыды. Онын ұжа бәлімден еқыннады дебітті. Онына ұжа күмақ бар сұрыен бір бітті. Гемодиализ, пертониалин диализ, елі жұбылан пересадқа пөшкеде. Кепсәбіті, оның бәйін интернет қақсы ғайдар депті. Ол оның білен барамын мен ұрқтық шоқтамыдым, потому что бұл әмен білі сүйірі көті ғайдар кейіға әміз қабғай білі соғыпын бұға ұқсан көбер көрді көті. Оны жүгас жөндірдіғ, оның білі үлілік боламын ұнтықын қаябыда. Көмілісіпті. Көмілісіпті. Ән түгенгер олыта біле біраз анабула хоқ әме ие жаңын. Да, да, да. Аға, олымдық бәйім біле. Самылешейінен жарқтанамын олымдық олымдың көсіппен. Аға, онына онтын бола мен бұл сайын қаңаласқы бұл тұқтар тебіттірі сентр нефрология тебітті. Олар тиеннер меген көріннер тұққа ұжа жүгі хабыт, ұжа 500 бұл бұтыты кереатиненім. Олығын бұл тұққа ұйпыттар, мен августыға кер біттім, сентябыға таққа бұтым. Августыға керім бірін ұттың жәді бірәселем біттім, сентябыға жәді қысы бұтым. Онтала ұжа пертониалин диализ бәйім таламын, олымды көз біттім. Пертониалин диализ жән ұттан аппаратқа құлбын ұбын, түйінін ағыс жас. Әнекінің бейін қабілі үлілгер бәрін үшігей. Атақ ауышына кей Көріте қарайды жүй, құдыргуды? Сұдыргу. Главное, рас болуқынна да, елеген сұнуқынна да, қоғыны рас болуынна да, онына үт қосқайын соқ болуынна да, деп көрдік. Онына барты қаянда біле, неделі абейті қаянда мен білең ұлардың ғорқы қаянда ғарабын генералнай. Ола тайын, олық түген түбес бітігер әрі білі аңды бітті? Онтанатын біл бәкке әжі біккенді? Хоқ. Олымды ғырыннан бақшы қаябадақ боламын. Олыстарын түттөбе бірді ғанынтық күнден қырбетіқ боламын. Әміскі қаябамын. Қанды қамтар ехәді жүк күні? Мик, спазган, брал, ин. Төбе мөлдер жаған үріті еңді? Төбе үріті дағаны саразы білендік. Спазган, мик, постоян әріті. Давление так сарывает. Ну, таблетка не бегает. Тебе он лохом по барах не рвет, тебе каян. А рахата ол давлением была. Он им были, тебе мы рыда дан сразу обезболивающие на кайф была.
Субелер Эльбехтер, Дебит Биркеречевит, он и пыт. Утюкнен хронической перинефрит, диагностахпан, он на гидронефроз правой почки, дентробутера, ковидтен вакцина, ларым кюгуленер доденейтер, Биркеречевит. Вот эти хронические пиелонефрит, тен противопоказания в олбатах ковидтен. Гидронефроз, тен диагноз, тохтан юскевит, он билеха надо восстан. То есть эти воспалительные процессы, или мочекаменная болезнь, бароли, гидронефроз полбуту. Олону билем баран, бирде вакцина лэнсэп. Но гидронефроз, тен, эти воспаление тан тахсар болонсэп. Улата бюр улатан тахсабыт тен. Ол бюр улатан аден, эми тохтар чревата, то последствия лах гидронефроз тан. Олихин он гидронефроз бастан бахарыха надо, он кеннеттен биде вакцина алын хэп. Сэп, мақтана бұд. Өте күннен оғы бүйрі улатылақ боллағына, хайдақ болары болаттағына ден айтар, туық сүбені берекетін сөбүйден. Оғы бүйрі улатылақ әбіт. Сахан ен сұрый батақ? Оғы бүйрі улатағына ден әме причиналақ болын сөп. Өтір врожденная аномалия. Мочеводящих путей день. Эбетер, да, кучек вар, тохтан имет лап полон септин. Ну, причина тен, эми анализ, тоттары надо постоянно, УЗИ надо. Китайн курюхтары. Китайн курюхтары надо. Анализ обязательно мочи, анализ мочи. Үтөкіннен денейтар бір көрәтші бөт, бөр тағын әмтенелер ду, эбетер операциялылар ду денейтар. Оту дене, обязательно урголакка барын надо. Қас размер дағын тағын бұхарын надо, то есть, тағы түхолуқаны дуден, мәйдер дуден, әйті барта олынтон тұтылықтақ. То есть операция нады ду, нады тағы оқ дуден, барта размерттан, онна ол тағы қамсырыттан тұтылықтақ. Өтекіннен цистит ұрыта бөрге ұқсон сөп дуден әйтір, бір көрәтші бөтер. Цистит ұрыта ұқсон сөп, басқадяшы инфекция бар бұл сөп. Ага, сестит, бо кабаган тумни это было работать, да? Кабаган тохтан тумни бы тен билих надо. Бактериальный до вирус, до грибковый до, то есть какие организмы гар, холор грибки давар баланси, грибки почему антибиотики бях тик антибиотики мне солто того хирджанер балдер. Антон грибок есть кир холора, да? Ага, онан, конечно же на посев мочу, опять же бактериальный посев тем более. То есть когда бактерия там был циститы, он там циститы, где кардик бюргах солнце, пил не фритин ирина. Ведь у кинен генетар бир короче бьет, мин олу сельбах эми хевиндир, эми диагностах была, когда гаре атан корим, оно ти бюре раз тату касеп дуа хайдах бюр бин раз нам не генетар. Ну, все хайдах себе не верю, кави. Бюру раз тахан ген, ман тух он эмтиен хвох, бюру раз тан тахарар эмтиен хвох. Ман на кине нахал бяги хер болана, анализ тан тут таран курюхтех. То есть, ол эмтере кине хо бюргер охсубут ту хвох ту ден обязательно. Он на тон эпикетл уну постоянно чуедих и надо. То есть ол бюрек, неха кумелюхерин, ол эмтерин раз тан тахарыргар кумелюхерин гына уны чуедих и надо. Раз кылыгыр уди. Сэд. Дарабаларын, мен улыстан семен көрек әлем барамын ұлжан қалым, қанна баран көрдірдеміне бағалыста адрестарын қатылаң дебіттер. Сахарны диабет тақпын, давление лақпын, мұны бөрім деген ұлжар дебіт. Беги кабинет ПЫТ, кабинет нефролога, город Якутск, Петра Алексеева, улица 11, дом 11. Телепимит, инстаграм, страница ЛАХПЫТ, значит, горячая линия ЛАХПЫТ, телефон МУТ номера Сюрбетюет, Уансетте Хюрбетюет. Сюрбетюет, Уансетте Хюрбетюет, телефонга звоннанг Цуруттарағат, администратор определенной беремяга
дататын береметин этен, онны келен очаратка аниган олорбат кына ровно береметир тиен келек кынады. Вот оннытын кабинет бүтгер нефролог брастыр дақпыт, нефролог брастыр приемны ұқтыра, анализ тараны ұқтыра. Оннытын беге кабинет бүт нефрологтар сахарны диабет тақ болар болдағына по договору оказания услуг клиникалар кытта договор дақпыт, инегінен эндокринолог кадығы дықпытын син, кардиолог кадығы дықпытын син, УЗИ кадығы тавыт, онны тоқ парту надыер анализ тарыгар, ымырттыдыгар, кытыдыгар тие обследуй дубыт. Кабинет нефролога, нефролог радиен болбатақ, договорынан на договорных основах брастыры. Надыер брастырға ытамыт консультациялы бұт, онынтын бүйреттен мүлттөх ұрылақ, бүйрін аналихе мүлттөх болар болағына. Бұл Ксения Дмитриевна Петенкурдық диспансерінің өчок қала бұт, картотека керді қытына береметтен-береметтегер ұңырылған анализ ұттарарға ғамне лақты күлелігі жапты. Тебарда бор басқа? Бор басқа де полигінен, полис тақ болақытына полигінен кәлінген, өті иногородне болатыны, взаимозачетым болар болай. То есть, бияқа тоқпыт консультация бұт, көрі өбетісті бет барда ұрықтырға. Негеленнеға басқа. Сәп мақтана бұт. Түйкіннен кистай печени, кистай почки ден диагноз тұрдықтарына қайдақ әмтенелері ден айтар бір көрәт жүбі тарақтан сұрер бағылақ. Мұны опсай тоқ себені берек бұтын сөбей? Киста печени, киста почки бар болан размерін бастан білеқынады. Есін ға оған размердақ болағына, более 5,5 размер болағына оперативное лечение болар. Онтын, если кіра болан наблюдение, то есть кеміттен кемігер раз в год обязательно УЗИ түйен нады, бүйірін УЗИ түн, наблюдение растет ұлатар дұ, күтчер дұ ден, оныттын воспалительный бар болғаны, анализ мачиды, ол оны бар немтеқы нады. Сөп, дырабыларың бүйірге тас өз кетағына өз ұлжен сөп дұ, састақ кей ұйтабын әппеттен бағы баларын дейді. Бүйірге тас... Тас өз кетағына өз ұлжен сөп дұ дейді. Үйе қайдақ ғадердің тұлыпта, правай стороны ғадер бұла бағар, правай почка ғадер бұлы, онына бағар тас бары бұлы. Үйе ғадердің кене диагностика нады, УЗИ, жылшынала пазыря. Тас, офсайның кей организмы ғар тас өскәгінден обмен веществ, нарушение обмена веществ. Ол ата содержание бұл организмға асады қалыр, туз, ақсалаты, ұраты, ол асады қалыр әден бұл кеге ұны ағайықты кегер. Әпет жыманны ұны еққынады. Оныттын бүйірігер тастақ кеге өйігеріме тастақ болуын сөп. Өйігер тастақ кеге бүйірігеріме тастақ болуын сөп. Оның бұланы әбігет бұл тустақ, оныттын бұл... Незря әтелер кейі алтыттан кәнеттен ғабан дейін. Тустағы, капчона е, солюна е, ограничивайте дейін. Вообще кейі организмы түрден сас кәнеттен ағаяға қақтақ. Әлбәқті көй еқтақ. Енегінен бігігі бұл сахарны диабет ұрыта болезни искушенных людей, подагра болезни богатых дейінде, то есть өте әлбәға сейір, контролы қоқ әлбәға ғыр, табылды бады. Енегінен сейірі томын тұған қолыбыра ұны хән, әтергеділі тұстағы әме повторяйызды, ағыны ағаған, конечно, нагрузка. Организмы нагрузка, оны өттен барыда ол бұрас тас болар, киста болар, өскер. Өскен сөп. Бір көрет жүрді мейттар, дырабыларың, ти диализға қылжар жандар ұны қайдағы әлілері еделін ейттар. Ұны қайдағы әлігі қылбыра әге кемет беттері. Өпсенің әлбәқ ұны еге қатава бұд. Той дақыны сөтеке бір бұд үлелі әбәт бұлағады, білеген ограниченна еғетті әтілілер. Стаканчик дәйтім. Топот өтім баста. Он таки үйеріне әдір. Гемодиализ процедурата дейін қаны диализ атынан растаған. Искусственный бүйіріне. Оның бұланы бұл диализ қағы жүрдінің қанынара искусственна растанар.
бюрхух полхтреть. А так дорогой, какие бюрдахки, обигает, уннан растанен надо, где канады, да? И не дедах пятна забыл, потом уденил. Все. Дравлорун, огом он без состав давление то сюз, а он иен кутдук болар, и ти бюртен болон сеп дойен итер бир кратчевить. Болон сеп. Обигает бюрин бирвиркелек канады. Обигает бюрин эдерого, тем более подросток. Подростковый переходный возраст, конечно, организм перестраивается, как нарболдади, да? Он на том боке бога бегает, бюрин бервиркелиха надо, поскольку бюрергахтюнер давление берелдер. Потому что бюрин одна из функций бегите фильтр болардиепит, одна из функций нормализации давления. Давление не организм нормализует дан береш, холобра баланс дан берет, да? Он на бюрин функции это туз содержание это имеет баланс там берет, да, холобра, он на холобра берет, как то он имеет лактер и дирболах, на гормон обрабатывает. А себе это не этим, только не минимум узига берет в лахан девятре, мане там на там мы воскулит тем бабупут, бу иры тоже водохнагай, бу ахе до, когда охсугай генитер. Обязательно, когда у меня нефролог, консультация нефролога день бар. Он системный рылах олору, барларын консультация лылар. То есть, бюрюгар оқсубут, хуақт оқсон, сөп, системный ры, гламирулы нефрит ыңырар. Ну, эмтенелер. То есть, системные васкулиты постоянно под наблюдением, где эмтенелер. Сөп, күндік өрәшілер бет, беге бүгінгі береге бұл бүйір күрдік тұтақ орғамыд ұлыс ұлған солталағын білді бет. Қайда қарысынар немалары ме студия бұл жүттіра ұрттабылақ бұрастар сүрді әшедік бейіқа ұлыс әлбәқ сөбелері берділер. Түгін мет, көтіп бүт, естбәке қалып болықатына әге YouTube каналға Саха Национальный культурный центр. Компания Ханалгар киренгит, эргитенгит, кюрекутын сөп. Онна, этенге болуң, келер береге көрсе оққа дере, қарыстаның мәбе ады.